Te soluciono el almuerzo en 5 minutos. Vas a rallar medio zucchini, media zanahoria, media cebolla y un diente de ajo. Yo tenía estos vegetales, pero vos usás los que tengas. Lo pasas a un bol con un puñado de espinaca en juliana, 2 huevos, sal, pimienta, mezclas todo, agregás queso rallado y una taza de harina. Usá la que tengas, yo usé garbanzo que es más sana. Cuando te quedó la masa lo vas a cocinar en una sartén y te planteo una duda. ¿Son buñuelos o son tortillas? Te leo en los comentarios. Mientras se cocina hacemos la salsa con 5 cucharadas de salsa de soja, una de miel y un poco de jengibre rallado. Se va al microondas por 2 minutos, agregás semillita de sésamo y listo. Te quedó un almuerzo fácil, rápido y sano en 5 minutos. Si te gustó, dale like, compartís en un amigo y seguime para más recetas.